Snorri, þú ert á mjút. Það er mjög góð ræði hjá mig samt. Ég samt var að segja að ég hef búin að setja upptökun í gang og endilega spurrið ef það eru einhverjar pælingar í leiðinni, því að þessi upptaka verður svo bara birt á hérna VF RML allavega. Þar sem og það verður kannski skemmtilega að það er smá lífa því við erum ekki mörgir mætt og þennan hátíðis fyrirlestur. En ég var samt að tala kölkun jarðvegs og með áherslu á innlend hérna aðföngi þeim bílað kalka og það er kannski fyrst og fremst skerjasandur sem við erum að horfa hérna hér heima varandi það en samt það er svo sem möguleikar á öðru líka. Við förum bara aðeins í grunninn til að byrja með sýrustig, það er eitthvað sem við mælum á með jarðvegssýnum, það er bæði að taka full jarðvegssýni eða bara sýrustigsmælingar. Þetta er sem mælt eða gefið upp sem pH gildi og segir henni til styrk H plus jóna í jarðvegslausninni. Og sýrustigið bara svona venjulega þá ræðst það mjög mikið af því hvaða móðurefni, úr hvaða móðurefni jarðvegurinn hefur myndast. Og það fer eftir loftslagi, hita og svo kannski sérstaklega regni og svo aldri sem jarðvegurinn hefur fengið að þróast. Bara sem dæmi ef að móðurefni er til dæmis úr hérna bara mýri sem hefur lítið fengið inn af steinefnum, þá er mjög líklegt að sýrustigið sé mjög lágt þar, það sem er súrt svæði og eins ef að það er kalkríkt móðurefni sem jarðvegur myndast úr, þá er líklegt að jarðvegurinn sé basískur. Og með tímanum og með ræktun þá erum við oftast að smám saman að sýra jarðveginn með bara við erum að fjarlæga uppskýru og það er við erum að bera á áburð sem í sumum tilfellum getur sýrt og svo er það útskorun efna með rauninni bara regni sem eykur rauninni á hraðan þess að jarðvegur súrnar. Og til að laga þetta þá þurfum við einfaldlega bara að kalka. Sýrustigið sjálft hefur rauninni áhrif á hann sem allt ekki bara beint á nytjaplöntuna. Það hefur mikil áhrif á jarðvegslífið, aðgengi að næringarefnum. Það getur haft áhrif á bara byggingu jarðvegs hreinlega. Og svo umsetning á næringarefnum, þá er kannski aðra að hugsa ef við nú erum að horfa á lífræn áburðargjafa sem við setjum inn í ferlið, þá hægir það mjög á, ef það er súrt, umhverfið er súrt, þá hægir það á umsetningu þessar efnis og þá aðgengi af næringarefnum úr þessu efni sem plöntur það geta nýtt. Þannig að það má segja að sýrustig hefur bæði bein áhrif og svo óbein áhrif gegnum jarðvegslíf og örveru samsetningu. Og það er mjög einfalt að fá mælingu á sýrustigi. Efnagreining EHF á Akranesi gerir þetta tiltölulega ódýrt og einnig ef verið er að taka jarðvegsefna eða sýni til jarðvegsefnagreiningu þá fylgir þetta sýrustigsmælingin alltaf með. Hér er mynd sem þið hefur örugglega séð margoft áður eða einhverja sambærilega. En það er raunin þessi pæling á hvaða bili sýrustigið á að vera til þess að ræktun á jörðin okkar skili sem mestu. Og það eru nokkrar þættir sem að áhrif á sýrustigið. Það er til dæmis bara jarðvegsgerðin eins og það er þó móðurefni úr hverju þetta er myndað. Það er miklu meiri líkur á að lífrænn jarðvegur sýrist hraðar. Svo er það úrkoman, það er sérst útskólun á til dæmis kalki og svo er það áfok og það er rauninni steinefni sem er að bætast inn í með frá
frá svæðum þar sem í kringum eldgos eða þar sem eru miklir sandar og eru að koma inn í. Og þegar við höfum lágt sýrustig í jarðvegi þá erum við með yfirleitt með lakari jarðvegsbyggingu. Það er ekki eins góð hérna kúlu eða samkorna bygging í jarðveginum. Það er að segja að verður kalkið gerir það verkum að það verða meiri korn í jarðveginum. Smádýra líf og örveruflóran í jarðveginum minnkar þessilega við það að hérna við séum með súra jörð. Og það er eins og ég myndist áðan, þessa umsetning lífrænna efna, hún verður mun hægari og þannig er þar að leiðandi ef við erum að nota lífrænan áburð í mikið eins og margir eru farin að horfa kannski sterkara til núna út af hækkandi áburðverði þá hérna verður hún nýtingin á úr honum ekki jafn góð ef að við höfum ekki eins virkt lífríki í jarðveginum til að koma þessu í hringrásina. Það verður aukið útskúlun á köfnunarefni, fosfór verður fastabundin. Ending margra tegunda af nytjagróðri verður ekki nærri eins góð. Og tegundir eins og til dæmis belgjurtir þurfa sýrustig helst yfir 6 til að endist eitthvað að ráði. Það er raunni hérna rótaníðin á belgjurtunum verða raunni lakari við hérna lágt sýrustig og það er alltaf komin mjög meiri aukin áherslu á þennan þátt núna. Mjög mikil aukninga að mér finnst í hérna allavega spurningu sem ég fæ varðandi belgjurtaræktun. Það kemur aukið illgresin sem þolir kannski heldur læra sýrustig, svona tækifærisinnar sem koma inn í túninni í staðinn fyrir nytjaplöntunnar. Og svo er minni uppskera. Þessi mynd þarna sem þið hefði væntanlega séð margótt og hún er teiknuð með mismunandi háttum. En svona hún sýnir kannski bara aðalega að það er flest þessi helstu næringarefni sem við þurfum eru aðgengilegri fyrir plöntur ef að við náum að hækka sýrustig svolítið upp. Og við erum svona að horfa á það að sýrustig frá bilinu 5,5 upp í 6,5 sé hæfilegt fyrir tún og svona þessa almennu ræktun. Viljum reyndar að vera aðeins hærra helst í belgjurtunum, heldur en 5,5 kannski, en nær 6 þar kannski. Og fyrir matjurtagarða eru ofta að fara aðeins hærra. Alveg vel upp í 7. En grunninn erum við að horfa á þessi gildi. Í steinefnu jarfi þá horfum við frekar kannski kringum 6. En í mjög lífrænum jarfi og mýrartúnum þá er erfitt að réttlega að pína það of mikið upp til lengri tíma. En það er svona, við erum að horfa á þetta bil. Og umhverfið sjálft, það hefur vissulega einhverjar leiðir til að vinna gegn súrnuninni. Það er rauninni kannski þessi mynd sem ég sýn þarna við hliðina á er rauninni sambærileg hinni, bara úr eldri bók. Það sem er tekið kannski þessi efstu þættir. Það er alltaf með sinna veðrunin, þar að segja steinefnin er að brotna niður og veðrast. Það er rauninni er virkara kerfi við lágt sýrustig. Rotnun er eins og það er svolítið öfugt farin, rotnun á lífræn efni. Moldarmyndunin er hérna á bilinu 5-7 ykkur helst og lífverur þurfa almennt frekar hærra sýrustig heldur en læra, já. Annað á myndir er í sjálf sem bara sambærilegt og hinni. Þetta viðnám að auka veðrun, að veðrun aukist við lágt, þetta er svona myndar smá buffer við það að jarðvegur súrni ekki bara úr súrni.
það losnar þarna móti. Þetta mjög mikilvægt í steinefna jarfi til að viðhalda sýrustigi og einnig í lífrænum jarfi þar sem berst mikið inn af steinefnum. Til dæmis áfok og aska sem veðrast til dæmis mjög hratt sem kemur inn ef hún kemur inn í mýrartún. Já, og ég myndist á það að hérna, við værum að horfa mikið á 5,5 til 6,5 eða 7, svona, svo sem ekki alveg fyrir aðeins eftir í hvað við tegjum okkur í það hvaða nytjaplöntur við erum að horfa á. En þetta eru sem sagt bara niðurstöður, hver punktur er bara jarðvegssýni og sem er með pH gildi. Og þetta sýnir svona dreifinguna á tölunum, sem það, hvar þeir eru að lenda. Vesturlandi, það er til dæmis hérna, það er lítið áfok þar og það er samt töluverð úrkoma. Þannig að við erum með mjög stóran hluta af sýnunum þar undir 5,5, það er súrara svæði. Ef við förum bara í Suðurlandið, þá er það svolítið meira mósaik þar, það er meira breytilegt milli svæða. Enda sko, þar er flestu stöðu mjög mikið áfok, mun meira áfok allavega skulum við segja heldur en víðast hver annars staðar. Og en samt á móti kemur mikil rigning, þannig að það er svona svolítið dreifðara. Það er algengara á til dæmis á Suðurlandi að maður sjái sýni, jarðvegssýni sem eru með sæmilegu pH gildi, oft kannski 5,5 rétt rúmlega, en samt með mjög lágt kalsíum í jarðvegi. Þannig að það eru raunni aðrar, það er áfokið sem er að skila þarna hærra sýrustigi. Jú, þetta er bara svona flokkurinn, hvernig hún er að dreifast. Þannig að það er ansi stór hluti þarna rétt undir 5,5 og af þessum jarðvegssýnum sem við erum að fá inn eða erum að taka. Þannig að það segir okkur það sé töluvert sóknarfæri í því að auka kölkun. Þetta er vissulega bara, þetta er ekki rannsókn beint, þetta er bara sýni sem er tekin hjá bændum og það er svona sem alls konar ástæði fyrir því að fólk tekur það, en ég myndi ætla að þetta væri svona nokkuð nærri lagi dreifing á miða við það sem er að sjá allavega. Og það sem við erum kannski fyrst og fremst að horfa á, það er að fá fleiri sýni þarna í efri hópin. Og það sem hefur verið að nota mest hérna, er mest notað hérna hér á landi, er náttúrulega skeljasandurinn sem hefur verið hægt að fá hjá Björgun. Það hefur verið aðeins stopp á því núna. Það var held ég eitthvað leyfisbras á að fá að hérna, halda áfram að taka úr náminni. Ég talaði nú við það í morgun og mér skildist að þeir vonuðist til þetta kæmist fljótlega í lag. En svo er líka víða hægt að sækja þennan sand bara í fjörur. Og það er hérna, já, ég sýni ykkur eftir það skjal, það eru víðallumir sinni á Vesturlandi og Vestfjörðum sem er þægilegt að komast í fjörur og þær eru misblandaðar og misrunni sterk eða mikið af kalki í hérna þeim efnum við. Þessi námur eða hvað sem þessi hérna frá Björgun eru yfirleitt frekar sterkt efni. Það er að segja mikið af kalsíumkarbonati í því oft upp undir 90%. Skeljasandurinn hefur kannski, hann hefur galla og hann hefur kost. Kosturinn, að galli með hann er sá að hann er seinn á stað, hann er seinn að virka. En kosturinn við hann líka kannski er að hann getur virkað frekar lengi, maður setur vel í og hann er svona smá saman að seyta út frá sér, smá saman að virka og veðrast.
hann líka þar sem stutt í hann er hann ódýr, þetta er frekar ódýr vara í sjálfu sér. Það aðallega kostnaður bara flutningskostnaðurinn, þannig að það skiptir svolítið máli hvar maður á landinu, hvað þetta varðar. Áburðarkall, svona kornað í bara áburðarsekkjum einnig töluvert notað, kannski, eða töluvert, þannig kannski svakalega mikið notað, en það er aðeins aukning í því og það er kannski fyrst og fremst, þar eru að horfa á að til dæmis að viðhalda kölkun, eldri kölkun, með því að bera á þetta, þetta er dýrt, mun dýrar efni, en það er þetta bæta ofan á tún og eldri kölkun til að viðhalda eldri kölkun og gefa smá búst upp. Það eru líka verið svolítið notað á hérna allavega einu bæði sem ég þekki til á hérna Suðurlandi þar sem var frekar gott en hins vegar ekki aðgengilegt kalsíum í jarðvegi var hins vegar ekki nógu gott þannig að þá er þetta notað til litlu magni með til að raunni bústa það upp. Það gildi upp. Þetta er frekar kostnaðarsamt ef hugmyndin er að kalka eingöngu með þessu. Svo er þetta dólomítkalk sem er hérna komið í sölu hvað fyrir tveimur árum eða svoleiðis. Það er laust mjög fín. Inniheldur aðeins lægra magna af kalki en móti kemur það svolítið að magnesíum í. Og þetta hefur bara að mér skilst nýst ágætlega. Og þeir hafa verið með innbyrð sem eru flyttið inn, sem eru SL, hafa verið með kalkdreifara til að sem þeir hafa komið út til að annars dreifingu. Svo er það svona valdkart í því sem það er basaltsandurinn sem er rauninni kannski bara þessi svarti, auð, veðraði sandur sem víðar þetta nálgast, sem getur hentað mjög vel í mjög lífverðan jarðveg til að rauninni auka þessa buffervirkni sem við töluðum aður og áðan og á að geta hækkað svolítið sýrustigið. Skeljasandurinn sem við notum kannski mest af hérna, það er tafla sem þarf vissulega að fara endurgera inn á RML síðinni sem er búið að taka sýni úr nokkrum fjörum á Vesturlandi og Vestfjörðum. Þetta er bara svona bútur úr henni þannig. Það sem er búið að mæla rauninni kalsíumkarbonatið í sandinum og oftast er það sem fylgir með uppstæðin í þessum bergbrotum sem fylgir með þegar að við erum komin í lágildi, það er yfirleitt basalt. Hérna skiptir kannski svolítið miklu máli að horfa á þessi gildi ef þau eru mjög lágildi. Það er hægt að fá þessa greininga líka ef þið hafið aðgang að fjörum. Það er að gera þessa greiningar á hvað er mikið af kalki í sandinu sem þau eru með. En þarna er kannski greining sem við erum ekki með þarna í þessari töflu eða er ekki í þessari töflu en væri gott að hugsa til það er rauninni kornastærðin á þessu efni sem við erum að nota. Því fínni sem sandurinn er því hraðar virkar hann og það er til dæmis maður sér að í svona skeljastansfjörum þar sem er fóksandur hefur fókið upp úr fjöru og safnast í einhverja svona öldur hérna fyrir ofalega í fjörunni, hann er yfirleitt töluvert fínni heldur en sá sem er uppmokaður út í hérna við brimur úti sjálft. Þannig að slíku sandur getur oft virkað frekar hratt. Svo er alltaf þessi pæling hversu mikið á maður að nota. Það er ekkit eitthvað svakalega gott að svara því. Af því að það er svolítið breytilegt milli svæða og mjög breytilegt hvernig svörunin er. En við höfum svona gróð viðmið sem virka í flestum tilfellum. Þú byrjuð að horfa allir með sá á bara hvað er mikil prósent af kalki í sandinum og svo kortna stærðina, það skiptir máli. Jarfiskerðin skiptir máli, það þarf til þess minna til að hækka í sandjór heldur en í mýrlendi. Sýrustigið fyrir skiptir máli, það er auðveldur að komast á stað
heldur en að loka, hækka í lokametrunum. Og svo skiptir náttúrulega máli hvort þú setja að blanda þetta saman við jarðveg eða setja á gróin tún. Og svona almennt er ekki verið að tala um þegar við erum að horfa á skeljasandinn að fara ekki mikið yfir 4 tonn á hektaran á gróin tún. En það má vissulega nota miklu meira í þegar við erum að blanda í jarðveg. Þetta er bara svona tafla úr kennslubók sem ég fann þarna. Sem er svona ágætis viðmið til að horfa á að ef við erum með mjög lágt 4,5 þá getum við þurft alveg 16 tonn á hektaran með að blanda saman. Ef við erum í kringum 5 þá erum við kannski getum verið að horfa á 8 til 10, 5,5 þá er spurning hvað við erum að fara að rækta, en ef við viljum halda sýrustuðinu og nýta það við séum að með opna jörð þá getum verið kostur að setja alltaf eitthvað í til að reyna að pota þessi aðeins upp. Það er ein nýtrunartilraun sem hefur verið gerð með mýrarjarðveg hérna á Íslandi sem þá var miðað við, þá komist niðurstaður úr henni var að það þyrfti 4,5 tonn af hreinu kalki til að hækka einingu pH, það sé um 1 og 4,5 tonn af hreinu kalki er 12,5 tonn af hérna skeljasandi með við hann sé 90%. Kalsíumkarbonat. Það er svona ágætis viðmið sem við erum að horfa á. Svo er alltaf spurningin hérna á að nota aðra kalkgjafa með sem er kannski meiri komið upp í umræðuna, nota til dæmis fínni efni með ef við erum að setja blanda ef við tökum kannski sem svo við erum að horfa á kölkun hjá bændum, þá erum við oft miðað við kannski hvað trailerinn tekur og svo erum maður að reyna að deila því út á einhver ákveðin svæði og ef maður er með aftur að nota aðra kalkgjafa með til dæmis eins og bara áburðarkalk, kornakalk eða dolomítkalk eða eitthvað svoleiðis, dolomítkalk segja, þá er vissulega hægt að láta dreifa honum víðar, koma honum víðar inn í því hann er, eins og sagði, virkar tiltrúlega hægt en virkar lengi og þá er þetta að nota aðra kalkgjafa á móti. Bara svona dæmi um það, bara alltaf þegar maður var að hugsa um þetta þá þarf maður alltaf að reyna forgang frá spildum, þetta er ekki gefinns að kalka, þó þetta held ég að borgi sig alltaf til lengri tíma litið. Ef maður er með fína kalkgjafa, þá nota maður minna magn í einu. Að þetta fínmæla það virkar mjög hratt en gróft getur verið góðlaust að blanda þessu saman og til dæmis dæmi hérna með að vera með einhvers konar mýrlendi sem maður notaði 3-5 tonn af á hektara af skeljasandi og svo kornakalk 300-600 kíló við sáningu og svo kannski aftur árið eftir þá erum við komin með grófalagið í blöndu við jarðveginn og svo að fínna ofarlega í við hérna við rótalagið og það vinnst svona smá saman niður með tímanum, regnir niður með tímanum. Og bara svona dæmi hérna, þetta er ekki tilraun, þetta er bara sýnataka hérna frá Hvanneyri. Hérna er tún númer 67 myndin hérna meginn. Þar var sett 10 tonn af hektara af skeljasandi um vorið 2017. Og hann var hérna 85% kalsíumkarbonat. Haustið eftir tekji sýni, það er 5,15. Teka ekki sýni 2018, 2019, teki sýni þá er að koma upp í 6,25, 2020 er að koma í 6,13 og svo 21, 5,74. Þetta er bara venjulegt bændasýni teki rölt túnið, þannig að það eru auðvitað alltaf einhverju smá breytileika sem getur orðið. En samt sem áður, fjölmargi tapar, þannig að ættum að vera með nokkuð góða dreifingu. Þannig að sjáum við að þetta tekur svolítið tíma til að þetta. Fyrsta sumarið er skilin ekki að gera mikið. Og það er spurning hvort að þarna hafi verið lausna að bæta ofan á einhverju fínna.
til að fá það hraðar á stað. En það sýnir sig samt að, að þetta fer frekar hratt upp, þetta fer upp á, á tveimur árum eða kom upp í sex. Svo er hérna hinn myndin, það er sandur sem var ekki eins sterkur. En samt, það var sett, sko, sýnið sem ég tek sýni hérna 2017, þá var það 5,11. Svo er sandur settur 19 og meðan það er unnið upp og það er, og hérna, já, bara við sem sagt sáningu. Ég tók úr þessu sýni núna hérna í síðasta haust og þá er það strax komið upp í 6,11 á þá tveimur árum. Þetta er ekki góð sería, en þetta er samt. Þetta svona sýnir að tala um að skeljasandur sé ekki að virka nógu vel, er kannski ekki alveg, á ekki alveg rökast í þetta, en samt, hann virkar frekar, hann er svolítið seinn á stað. Og það getur kannski verið ókostur að nota hann mikið þegar við erum að í sáningu þegar að sem treysta aðalega á hann í sáningu þegar við viljum að plönturnar fái sem best start. Þarna getur náttúrulega verið kostur líka að setja hann fyrr í ferlinu, til dæmis þegar skiptirækt byrjar, ef fólk ætlar að vera með korn eða grænfóður eða eitthvað áður, meðan er að koma svo stað. Svo er þetta þessi pæling með öðrum tegundum bergefna en skeljasandur kannski ekki bergefni, en samt. Það er rauninni þessi pæling með að hérna, nýta sandin og hérna, svartan sand til að hækka hérna, sýrustig. Og þetta er svona kannski bara, eða bara í jarðvegsfræðinni almennt, þá er veðranleg bergefni þau eru að geta hækkað sýrustig og geta myndað svona þessa stuðpúðavirkni gegn súrnun, eins og ég talaði bara í byrjun. Það hafa verið prófað að nota hérna ólífin sand sem er svona fín mölin, og það hefur alveg gengið ágætlega að hækka sýrustig með því. Það var vísu borið innrannsók sem ég var að lesa hérna núna bara stuttu, þá var það borið saman við limestone og það virkaði, en það virkaði mun hægar og þurfti mun meira magnaði. En allavega í íslensku basalti er hérna ein af aðalsteindunum ólífin, þannig að þetta er alveg eitthvað sem við þurfum að skoða betur. Og þetta hefur verið prófað í lítilli pottatilraun, henni gróður og svona Hvanneyri. Og þetta var lítið verkefni sem var upphaflega styrkt af framleiðnisjóði. Og hérna, það var, FBI og ég var, sá nú aðalega um þetta, ég var aðeins involver í það, samt sem áður. Og það runni, þar voru prófuð við runnið prófuð fjórar gerðir af efni inn til að reyna að hækka. Þetta var bara, það var sótt bara mold út í tún sem var hérna, mannum ekki nákvæmlega sýrustið á henni, hún var allavega frek, held, minnir mig tiltrúlega súr, en það var allavega planið. Og það sem við var prófað var rauninni bara að hafa óblandað mold í hérna í dallinum. Svo var það skeljasandur frá Björgun á að vera hér. Svo var það skeljasandur frá Ósi sem er rétt við Akranes. Og hann er rauninni þessi hér, hann er mjög blandaður. Þetta var mjög fínn bóksandur, en mjög blandaður af sem sagt hérna svörtum fjörusandi, basaltsandi. Við ætlaum að hoppa aðeins tilbaka hérna, minnir á ósæður hérna. Þetta er vissulega eldgamlar tölur hérna, en við getum ímyndað okkur að þetta sé einhvers staðar á þessu bili með hvað hann er mjög svartur. Það sé sem hans lítil prósenta af kalsíumkarbonat í honum. Bara svona til að byrja, þá var hérna kom strax við fyrstu mælingu hækkunin í öllum liðum. Í seinni mælingu sem var tekin hérna tveimur árum seinna, þá var rauninni efnið búið að bara búið að standa að þeim minnir. Mjög langur tími rauninni liðin, þá hafði rauninni þessi svarti sandur aðeins þau gildi poppa tilbaka.
þetta gert í meiri hita heldur en úti og það spurning hvað áhrif það hefur og allt það. Þar sem við en þetta ásynst að prófa þetta áfram. Núna var fékkst hjá hérna fékkst styrkur í framhaldsverkefni frá þróunarsjóði nauðgarúræktarinnar hérna í að gera færa þessa tilrauninni út í bara í hefðbundna jarðræktartilraun út í akur. Og hún á þá að byrja í sumar. Og já, það var semst að byrja í sumar og þá að bæta við einhverjum fleiri efnum inn í þetta. Sem ekki búið að leggja hana endalega út, en það var hérna pælingarnar að setja held inn dólomítkalk og áburðarkalk og eitthvað fleiri pælingar inn í það. Gunnhildur Gísladóttir er hérna sem er BS-nemi hérna hjá LBHÍ allar að vinna í þessu og í sumar allavega og held ég að sérhæfa sig í þessum pælingum. Þannig að það er mjög forvitnilegt að sjá hvað þegar við erum komin út í feltið, út í raunveruleikan, hvernig þessi efni svara. En svona í grunninn þá var þessi pottilun, kannski þessi tölur, við skulum horfa varlega á þær, þetta er alltaf öðruvísi aðstæður inn í heitu gróðurhúsi. En samt það sem gerðist kannski fyrst, það gerðist lítið með skeljasandi frá Björgun. Í fyrstu mælingu hafði hann lítið gert. Skeljasandur frá Ósi sem var þessi fínni og með blöndu af fínum basalti í. Hann var hraðastur á stað. Svo þegar það var þarna, setni mælingi var tekin á þessu, þá hafði rauninni sterkari skeljasandur frá Björgun tekið yfir. En hinn svo sem fylgdi alveg vel á eftir. Þannig að reyna skilin tók fram úr. Og sennilega held, og ég held að það sé alveg nokkuð víst að ástæðan er kannski aðalega þessi kornastærð, þetta var mjög grófari efni, hérna, reynaskilin. Öðru leiti ætla ég nú bara að þakka fyrir mig og hérna, spurningar ef ykkur eru eða pælingar. Ég er með eina spurningu. Já. Ég var að spá í hérna á glærunni sem að sindur okkur með tún 67 frá Hvanneyri. Já. Þar sást að sýrustigið hafi hækkað og SSPH-gildið hafi hækkað, réttara sagt. Og þarna sem sagt tveimur árum seinna 2019 og svo aðeins, það var aftur aðeins lægra 2020 og pínu lægra 2021. Vitiði Já, einmitt þessi. Vitið þið þess að hversu oft það þyrfti að kalka? Má búast við því að 2022 verði sýrustigið orðið sagt, lægra og kannski þá sambærilegt á 2017 eða hvernig er það eða helsta aðeins herra lengur? Já, ég sko, vitið það nákvæmlega nei, en það tekur oft stökk aðeins í byrjun. Þegar það fer að losna. Það er eðlilegt að það lækki aðeins aftur. Spurning okay. Hvort við séum með hvort við séum komin eitthvað jafnvægi eða hvað. Það síðasta sumar hérna var ringdi alveg óbóðslega og það geti spilað inn í ef við séum að lækka aðeins niður. Hins vegar sko það sem er athyglisvert líka við þessar sem ég byrti svo sem ekki tölum það með en aðgengilegt kalk í jarðvegslausninni er enn að hækka. Ok. Þannig að það mér finnst alltaf svolítið óþægilegt samhengi þarna á milli. það er ekki alveg fast gildið. Það til dæmis hækkar vel fyrr en heldur en sýrustigið. Að byrja strax að hækka oft við hérna, kölkun og svo er það lengi að malla út. Þannig ég hugsa að við séum að fara að ná einhverju jafnvægi en ég veit það ekki. Nákvæmlega. En ég er að vonast til að fá allavega eitt sýni til viðbútur úr þessu. Það er ekki alveg komið að því að endur ekta þetta tún aftur. Og ég að fylgjast með þessum hérna líka, þessum hérna
þessi 57 og 58. Er skemmtilegt að sjá þessi stökk. Já, mjög svo. Ég var bara veltaði fyrir mig hvort þið væru með einhverja viðmunatölu á bændur sem mælt með því að það sé endurrækt á 5 ára, nei, kalkað fyrir ekki, á 5 ára fresti eða 10 ára fresti eða... Já, það eru gróf viðmið, minnum við að hafa verið talað alltaf 10 ára, eitthvað svo leiðis. Svo gróf viðmið, en það fer náttúrulega líka eftir magni og ég held að maður þurfi svolítið bara að fylgjast með þessu. Og það er líka þetta að geta viðhaldið sýrustiginu með þessum þægilegri lausnum eins og að kaupa þetta í sekkjum. Það sem hefur verið að setja minna magna á í einu. Einmitt. Bara takk kærlega fyrir þetta og takk fyrir erindið. Takk. Einhverjar fleiri pælingar? Já, var að spá fyrir mér og er þetta ekki bara 6 ára fresti? Það er ekki bara kalka með skelja sandi á 6 ára fresti? Er það ekki bara þá ertu alltaf með nokkuð góða sýru í þessu? Það er að setja upp eitthvað svona viðmið, sko. En eins og segja, þetta er svolítið misjátt milli svæða og einmitt magni og gæðum sandsins. En ég held að það er svona viðmið, 5-10 ár, ég myndi að taka sýni þá. Aftur, athuga hver staðan er og sérstaklega þú mjög gott aðgengi að sandi, þá náttúrulega myndi ég gera það vera mun. Ég myndi setja þá minna magn og setja því hvert sinn sem ég væri að opna flag, eða þannig. Það er líka, þetta mýra tún, þegar alltaf eru miklu verið í þessu heldur en hinn. Sko. Þú falla mun hraðar niður, vissulega. En já, það sem mér finnst áhugavert líka er að við virðist vera að halda kalsíummagninu þokkalegu frekar lengi með því að nota skeljasandinn, þó að sýrst í potið staðins niður. Já, það er snildin í sandinn. Það er snildin með sandinn, en hann er líka hefur hann að galla, hann er lengi á stað. Já. Takk fyrir þetta. Takk. Spurningarna. Það spá í, skulum segja við notum skeljasand og náum sýrustíðinu svona upp í gott gildi. Já. Þá eru þessar tegundir sem eru á markaði með kalsíum. Við væntanlega erum að fá þá betri nýtingu á það kalsíum. Já, og kannski. Já, semst, ef við erum með, já, ég man ekki hverja prósentutölurnar eru, en það skiptir ekki öllu máli, að hvort að ef við náum að halda sýrustiginum, semst, þá ætti það duga í raun, eða hvað? Það dugar ekki í nærri öllum tilfellum, nei. Það vinnur allavega móti sýrunningunni eins og bara mjög lífrænu og súru mýratúnum, getur það verið bara bras, þá þarftu meira, sérstaklega það sem er mikil útskól. En það er alltaf til góða að hafa kalkið í ábyrðinu, myndi alltaf segja það. Og að við séum alltaf að vinna eitthvað á móti því, og svo er kalk líka náttúrulega bara næringarefni eða sérst, nýtist áfram. Við viljum líka halda gildinu í heifengnum. Já, nákvæmlega. Þetta er kannski ein spurning áfram að þú myndist á hana töfluna. Erum við að fara eitthvað í semst að uppfæra þetta, að taka sýni úr þessum skeljasandsfjörum sem að standa til bóða? Ég hef ekkert sýni í feistjósum, bara það er alltaf minnst á það reglulega. Og standa til boða, ég veit svo sem það er svo sem örglega allur gangur því hversu mikið er standa til boða, en það er einhverjur að selja vissulega úr þessu. En það væri mjög gaman að fara aftur fara aðeins dýpra í þetta. Þetta er orðið miklu meira, við veit ekki, mjög veist að vera orðið meira komið upp í umræðun aftur
að við þurfum að hérna bara reyna nýtingu næringarefna almennt og þurfum að viðhalda þessu ræktalandi sem við erum þó að kosta upp á miklu betur. Þannig að það væri alveg mjög gaman að fara aftur í svona eða veri aftur farið í svona hérna þess, en ég held að sé ekki það er ekkert komið neitt sækjum kannski eitthvað. Já, það væri mjög sniðugt vegna þess að það náttúrulega bara með að við nú er þetta ábyrgð þá skiptir nýtingin náttúrulega alveg rosalega máli. Alveg. Það er alveg. Og víst, það kemur líka inn á náttúrulega ábyrgðverðið hefur ítt á það að fólk er að horfa meira á belgjustir sem eru viðkomar fyrir sýrustí. Eins bara með nýtinga á lífrænum ábyrgðurefnum. Það verður virkari við hérna hátt sýrustig. Eitthvað fleira sem brennur á? Ég vil ekki bara segja þetta, þessu lokið. Jú, takk fyrir hinn til því. Takk fyrir þetta. Takk fyrir. Takk fyrir. Takk fyrir.